准备就绪。是的， Skipan. 准备好了，伐木工。 Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. 准备遵命，出发。出发。 Skipan. Samþykkt. 请遵命出发。 Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. 请下命令。什么？猎人，遵出发，遵命，猎人。 Skipan. Grjótsveinn. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Satt. Timbursveinn. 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 Til ég vil. Grjótsveinn. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Skipan. Timbursveinn. Hver? Já. Skipan. Something. Satt. Something. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. 请出发，遵命，出发，开战，遵命，出发，遵命，出发。 Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin, satt, samþykkt, ég vil.遵命，出发。Hver? Ég vil.
Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Já. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Já, ég vil. Skipan samþykkt. Skipan. Timbursveit. Ég vil. Satt. Já. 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 Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Já. Satt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Hver er satt? Samþykkt. Skjá. Ég vil. Tilbúin. Satt. Til satt. Já.
Skipan. Skipan. Já. Til forustuslag. Ég vil. Samþykkt. Já. Apprás. Hver það? Já. Ég vil. Apprás. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt til orustuslag. Til satt. Til. Já. Samþykkt. Já. Ég samt. Já. Samþykkt. Ég sækið fram. Hver það? Skipan. Til forustuslag. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Já. Já.准备就绪，前进。 Til satt. 攻击！ Tilbúið. Satt. Ég vil samþykkt. Tilbúinn. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Já, ég vil satt. Hver já. Samþykkt. Ég vil satt. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. 遵命出发，遵命出发，遵命出发，出发，遵命出发。 Tilbúinn. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Já, satt. Skipan. Já. Hver satt? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúið. Samþykkt. Já. Já, satt.遵命，出发。请下命令。Já. Apprás. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já, já. Skipan. Ég vil.
Slag. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Hver þar? Já. Skipan. Tilbúin. Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Tilbúin. Já, satt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. 出发！遵命。 前进！出发！遵命！出发！遵命！出发！遵命！出发！遵命！出发！遵命！出发！遵命！出发！遵命！攻击！ Hver já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, ég vil. 准备出发！
Skip samþykkt. Rótsveit. Skópa úr eslóst. Mak. Something. Ég vil. Something. Hver er það? Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Satt. Something. Ég vil. Satt. Yush. Osto. Yushi. Mak. Osto. Herjo. Eslóst. Mak. Ja, something. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Hver er það? Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Yushi. Osto. Til satt. Something. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Yushi. Eslóst. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Úr. Mak. Osto. Yushi. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Timbursveit. Skopos. Something. Hver er það? Satt. Hver er það? Já. Timbursveit. Satt. Tilbúin. Ég vil.
Hver er það? Skipan? Samþykkt. Satt. Hver er það? Já. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúinn. Grjótsveinn. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Hver er það? Hver er þar? Timbursveit. Satt. Ég vil. Timbursveit. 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 Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Já. Skip satt. Veiðimaður. Já, samþykkt. Timbursveit. Timbursveit. Já. Hver er Hver er það? það? Ég vil. Timbursveit. Hver er það? Timbursveit. Skip samþykkt. Satt. Já. Kerjos. Yushi. Eshlost. Yushi. Mak. Skipan. Tilbúinn. Ég vil. Hver er samþykkt? Já, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Yushi. Bureg. Osto. Tilbúinn. Tilbúinn. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Timbursveit. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Hver er það? Veiðimaður. Skipan satt. Veiðimaður. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúinn. Til samþykkt. Ég vil. Já. Búkarl. Timbursveit. Skopos. Tilbúinn. Ég vil. Skip samþykkt. Fjósamaður. Fjósamaður. Veiðimaður. Hver er það? Ég vil. Fjósamaður. Skipan. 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 Timbursveit. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Fjósamaður.
Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Grjótsveinn. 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 Hver? Já, tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver? Ég vil. Satt. Skipan. Já. Hver þar? Grjótsveinn. Ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Hver þar? Búkarl. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Hver þar? Já. Fjósamaður. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Já. Hver? Satt. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Hver já? Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Fjósamaður. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Timbursveit. Timbursveit. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til satt. Grjótsveinn. Já. Skipa. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skip. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin.
Ég vil. Samþykkt. Grjótsveinn. Hver satt? Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Timbursveinn. Timbursveinn. Já. Já. Satt. Hver samþykkt? Skipan. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Grjótsveinn. Já. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Burek, Yushi. Mak. Hver á? Grjótsveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Já, satt. Ég vil. Grjótsveinn. Yushi, Herjos, Eshlost, Yushi! Yushi! Burek, Mak! Osto, Yushi! Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er samþykkt? Grjótsveinn.
Ég vil. Grjótsveinn. Til satt. Fer ég vil. Til satt. Já, fyrir það tilbúið. Já, samþykkt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Skopos. Samt. Osto. Eshlo. Mak. Yushi. Eshlo. Osto. Foliart. Ég vil. Já. Burek. Eshlost. Yushi. Mak. Osto. Eshlost. Yushi. Eshlost. Osto. Mak. Yushi. Osto. Eshlost. Yushi. Mak. Her. Osto. Yushi. Skipa. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúið. Já. Fyrir það. Satt. Tilbúið. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er já? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Timbursveit. Something. Satt. Já. Já, ég vil. Grjótsveinn. Já, já. Ég vil. Grjótsveinn. Tilbúinn. Grjótsveinn. Hver er þar? Satt.
Hver það? Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, já. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Skipan, sækið fram. Ég samþykkt. Tilbúið. Já. Til orustu slag. Skipan. Ég vil. Satt. Ég, já. Ég satt. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Tilbúið. Já. Atrás. Hver það? Samþykkt. Já, satt. Já. Atrás. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Hver samþykkt? Satt. Til orustu slag. Já. Atrás. Ég vil. Já. Tilbúið. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Skipa. Já. Til orustu slag. Tilbúið. Samþykkt. Hver það? Já. Ég vil. Já. Satt. Atrás. Já. Til orustu slag. Atrás. Já. Til orustu slag. Skipa. Tilbúin. Hver samþykkt? Atrás. Tilbúið. Já. Já. Ég vil. Atrás. Já, samþykkt. Timbursveit. Já, til orustu slag. Atrás.
Tilbúin. Geschlossen. Rótsveit. Til samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Burek, erschlossen. Mark. Osto. Ég vil. Timbursveit. Já, fjósamaður, satt. Fjósamaður. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Skopos. Yushi. Mark. Yushi. Erschlossen. Yushi. Jassa. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin samfjósamaður. Já. Já, timbursveit, timbursveit. Til ég vil. Skipan fjósamaður. Skipan. Satt. Samþykkt. Her Osto. Mark. Já, ég vil. Samþykkt. 古老的亚特兰提斯士兵们，新的战争等着你们去战胜。 Tilbúin. Satt. Til samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Timbursveit. Skipan ég vil. Timbursveit, timbursveit. Já, satt. Samþykkt. Burek, erschlossen. Mark. Já. Osto. Yushi.
Skipan, samþykkt. Fjósamaður. Já, grjótsveit, ég vil. Timbursveit. Skipan, ég vil. Satt. Specialist. Osto. Hver er það? Hver er það? Satt. Timbursveit. Tilbúin? Satt. Já. Tilbúin, samþykkt. Já. Ég við samþykkt. Timbursveit. Herjos. Mac. Eschlost. Skipan, Osto. Yushi. tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Satt. Ég vil. Skip ég vil. Já. Timbursveit. Satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Skopos. Burek. Yuji. Mac. Eschlost. Bude Eschlost. Osto. Mac. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil.古老的亚特兰提斯士兵们，新的战争等着你们去战胜。Já. Já. Skop Yuji. Eschlost. Skip satt. Tilbúin. Ég vil. Herjos. Yushi. Hver? Skop Eschlost. Burek. Mac. Eschlost. Tilbúin. Hver er samþykkt?
Ég vil. Samþykkt. 美好的景象，古老的亚特兰提斯人已准备好迎接召唤。 Sa. Jeg vil something. Sa. Something. Jeg vil. Já, satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan samþykkt. Timbursveit. Skip something. Sa. Już osto. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Hver ég vil. Já. Ég vil. Tilbúið. Samþykkt. Já, satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Yuji. Ma. Tilbúið. Já. Hver það? Skipan, já. Skipan. Já. Satt. Timbursveit. Skipan samþykkt. Timbursveit. Ég vil. Já. Tilbúinn. Rótsveit. Til ég vil. Samþykkt, satt, já.
Hver það? Ég vil. Something.亚特兰提斯人啊，我召唤你们。Já. Satt. Scope Yushi. Eschlost. Tell us, Maki. Mak. Eporo Fras. Tilbúð. Já. Ég vil. Burek. Tell us, Maki. Poliar. Yushi. Eporo Fras. Yushi. Tell us, Maki. Erjos. Eschlost. Poliar. Yushi. Eporo Fras. Tell us, Maki. Yushi. Eporo Fras. Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. 美好的景象，古老的亚特兰提斯人已准备好迎接召唤。 Yushi. Poliar. Eporo Fras. Eschlost. Tell us, Maki. Yushi. Yushi. Tell us, Maki. Eporo Fras. Mak. Osto. Mak. Eschlost. Yushi. Mak. Poliar. Osto. Tell us, Yushi. Eporo. 亚特兰提斯人呐，从大地的怀抱中苏醒吧！ Eschlost. Yushi. Tilbúð já. Samþykkt. Hver þar? Grjótsveinn. Scope. Mak. Osto. Til samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Burek. Eschlost. Mak. Yushi.
Já, ég vil. Satt grjótsveinn. Tilbúinn? Já. Samþykkt grjótsveinn. Hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er það? Samþykkt. Já, ég vil. Skip satt. Ég vil. Timbursveinn. Já, ég vil. Já, til úrustu slag. Skipan, atrás. Skosto. Mark. Już Eschlost. Mark. Tilbúinn. Skipan. Já. Hver er það? Já, atrás. Já, já. Já, til forustu slag. Skipan. Hver er það? Tilbúinn. Já. Skipan. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skip satt. Já. Já. Satt. Hver er það? Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Skip, ég vil. Grjótsveinn. Hver er já? Grjótsveinn. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Timbursveinn. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Satt. Skipan.
Hver já. Samt já. Til orustu slag. Skipan. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já, satt. Já. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Frá. Já. Hver það? Tilbúin. Sækið fram. Atrás. Já, til orustu slag. Hver það? Skipan. Já. Tilbúin. Atrás. Til orustu slag. Heilsa. Samþykkt. Skip, já. Til orustu slag. Já. Atrás. Hver það? Já, ég vil. Til orustu slag. Tilbúin, já. Herjos. Skip. Já. Já. Sækið fram. Bure. Uži. Skipan, já. Samþykkt. Skopos. Tilbúin. Yushi. Osto. Já, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Bure er slåst. Yuji. Mat. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Yuji. Já. Samþykkt. Ég vil. Bude Eschlost. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin, satt. Skopos. Yushi. Telas Makhe. Mak Eschlost. Osto. Emporo Fras. Yushi. Osto. Eschlost. Mak. Yushi. Eschlost. Osto. Voliard. Yushi. Eschlost. Yush.
She. Tilbúin. Satt. Hver er samþykkt? Ég vil. Já, ég vil. Já, já. Samþykkt, já, satt. Já, Skip ég við. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. til samþykkt. Skipa. Satt. Tilbúin, já. Til orðstundsvar. Skip. Ráð. Tilbúin, já. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Já. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Hver er það? Skipan, ég vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt, já, satt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin, samþykkt. Terjos, telas makhe. Burek, eporofras. Já, ég vil. Sækið fram. Tilbúin. Yushi, mak. Terjeslos, osto. Yushi. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Já, ég vil. Grjótsveinn. Tilbúin. Tilbúin, já. Til orðstundsvar. Til ég vil. Satt. Hver satt? Samþykkt. Já. Skopos, foliart. Já, já. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt.
Skipan, ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er það satt? Skjá. Til slag. Burek, Yushi! Já, afráð. Já, já. Afráð. Tilbúin. Satt. Yushi! Herjos, Osto, Eschlost. Yushi, Telas Makhe! Hver er það? Ég vil. Já. Já. Til orustu slag. Atrás. Hver er það? Já. Atrás. Já, já. Satt. Skipan samþykkt. Já. Tilbúið samþykkt. Já, satt. Sjá. Til orustu slag. Já. Hver er það? Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, aðráð. Já. Til orustu slag. Tilbúið. Aðráð. Já. Ég vil satt. Samþykkt. Til orustu slag. Aðráð. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustu slag. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilgjá. Satt. Burek, Mak!
Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. Ég til orustu slag. Hver er það? Já. Já, aðrás. Já, sækið fram. Erschlossen. Fort auf das! Hvað er satt? Grjótsveinn. Hver er það? Til orustu slag. Til aðrás. Hver er það? Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég ég vil. Satt. Ég vil. Burek! Yushi. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Fjósamaður. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Já. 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 Ég vil. Timbursveinn. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Timbursveinn. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Fjósamaður. Hver er þar? Fjósamaður. Hver er þar? Fjósamaður. Já. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Satt.
Samþykkt. Ég vil. Skipa timbursveit. Herjos Osto. Mak. Tilbúinn. Já. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Til satt. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Ég vil. Yushi. Yushi. Eshlo. Yushi. Já. Ég vil. Satt. Hver þar? Já. Samþykkt. Tilbúinn. Satt. Hver það? Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver þar? Skipan. Satt. Já. Já. Satt. Já. Ég vil. Burek Osto. Mak. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Hver það? Já. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Til samþykkt. Ég vil. Hver þar? Já. Samþykkt. Satt.
Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Tilbúin, já. Herr Tellasmaki! Osto! Já, ég vil. Samþykkt, já. Ja, satt. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Fer samþykkt. Já. Já. Ég vil. Til já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Fer tilbúin. Já. Já. Satt. Skop! Eschlost! Yushi! Osto! Eschlost! Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt, já. Já. Ég samþykkt. Yushi! Yushi! Ég vil. Já. Urek! Foliar! Yushi! Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Herjos! Eporofras! Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Skopos! Tellas Eporofras! Yushi! Mak! Foliar! Yushi! Eschlost! Osto! Mak! Yushi! Eschlost! Yushi! Til áfram. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipin fórnuslag.
Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúið satt. Rósveit. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Já. Tilbúið. Samþykkt. Já. Skil þig. Já. Já. Yoshi, tell us, Maki. Skip til orustu spar. Tilbúin. Sækir fram. Bude er på fras. Skip hann. Já. Já. Til orustu slag. Skopos. Yoshi. Yoshi. Skip hann. Herjos. Osto. Mak. Tell us, Maki. Foliat. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Já. Já. Já, grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Hver er samþykkt? Skip hann. Samþykkt, já. Samþykkt. Já, grjótsveit. Skopos. Osto. Hver er já? Timbursveit.
Já. Skipan, satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Fjósamaður. Skipan. Já. Skipa satt. Fjósamaður. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Já. Hver er það? Satt. Timbursveit. Já, ég vil. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Hver er það samþykkt? Yushi. Yushi. Erschlossen. Yushi. Osto. Mark. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Burek. Osto. Skipan. Satt. Tilbúin. Satt. Já. Fjósamaður. Já. Já. Fjósamaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Timbursveit. Já. Já. Hver er það? Ég vil. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Erjos. Yushi. Lopos, Eshlo. Julius Moke. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Já, samþykkt. Satt. Já. Hver er það? Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. You Erschlossen. Mark.
Skip, já. Ég vil. Scope. Yushi. Hver það? Satt. Samþykkt. Burek. Osto. Mak. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Satt. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Yushi. Eschlost. Osto. Mak. Yushi. Skipan. Satt. Hver þar? Tilbúin. Já, já. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Hver aðráð? Go. Eschlost. Eporofras. Já, já. Ég vil. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég vil. Já, já. Satt. Hver samþykkt? Skipan tilbúin. Tilbúin. Skip, já. Já, ég vil. Skip, já. Samþykkt. Burek. Mak. Osto. Mak.
Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Grjótsveinn. Skipan samþykkt. Tilbúin, satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Sjá. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil, satt. Ég vil. Tilbúin satt. Hver er þar? Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Tilbúin satt. Timbursveinn.
Skipan samþykkt. Já, að frá. Já, tilbúið. Ég vil. Satt. Yushi. Yushi. Skipan. Fyrir þar. Já. Já, skip samþykkt. Herjos. Skopos. Eschlost. Tilbúinn? Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Satt. Já, satt, já. Hver ég vil. Hver þar? Ég vil. Já, skipan. Já. Grjótsveinn. Tilbúið. Já, timbursveit.
Hver er það? Já, satt. Já, til orustuslag. Atrás. Já. Atrás. Til orustuslag. Atrás. Já. Hver er þar? Samtök. Timbursveit. Timbursveit. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, sækið tilbúin. Já. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Sækið fram.
Hver þar? Satt. Grjótsveit. Já. Skipan. Grjótsveit. Timbursveit. Búreg. Mak. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Fjósamaður. Timbursveit. Ég vil. Timbursveit. Erjo. Osto. Yushi. Skipan, fjósamaður. Timbursveit. Skopos. Eschlost. Tilbúin. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Já. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Já, samþykkt. Grjótsveit. Já, satt. Ég vil. Timbursveit. Skipan, samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Ég vil. You Mak. Osto. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Búreg. Yushi. Já. Timbursveit. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Erjos. Skipan. Ég vil. Til samþykkt. Já, samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Skopos. Eschlost. Hver þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Búreg. Mak. Eschlost. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Hver það? Samþykkt. Já, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já.
Ég vil. Já. Samþykkt. Herjos. Yushi. Osto. Mak. Yushi. Skip. Já. Já, ég vil satt. Skipan, timbursveit. Skipan. Satt. Tilbúinn. Skipan. Hver er það? Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Til samþykkt. Ég vil satt. Tilbúinn. Veiðimaður. Já, timbursveit. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Yushi. Erschlost. Osto. Yushi. Tilbúinn. Já, satt. Timbursveit. Til ég vil. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Herjos. Telas Mak. Yushi. Mak. Osto. Erschlost. Skipan, timbursveit. Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er það? Skipan, ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Hver er satt? Skip. Já. Tilbúinn. Ég vil satt. Samþykkt. Skipan. Satt. Já, satt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan, tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt.
Já. Já. Something. Skop Yushi. Urek. Erdmak. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Yushi Osto. Hver þar? Ég vil. Satt. Ja. Erjo. Eschlost. Hver þar? Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skjá. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Hver það? Hver satt? Ég vil. Já. Hver það? Skjá. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orrustu skjá. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver ég vil. Sjá. Satt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipa samþykkt.
Atrás. Hver það? Já. Grjótsveinn. Já, já. Ég vil. Tilbúið samþykkt. Aðráð. Já. Já, sækið fram. Skipa ég vil. Skip samþykkt. Hver það? Satt. Já, ég vil. Tilbúið. Já. Já. Burek. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipa. Hver það? Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver já. Ég vil. Satt. Tilbúið. Ég vil. Tilbúið. Já. Ég grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Grjótsveinn. Skipan. Ég vil. Hver já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já.
Orrustuslag. Ég vil. Atrás. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Satt. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Atrás. Til orrustuslag. Hver er samþykkt? Timbursveinn. Hvað er satt? Grjótsveinn. Já. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Til ég vil. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skopus. Mak. Já, já. Já, já. Grjótsveinn. Tilbúið satt. Timbursveinn.
Skipa. Timbursveit. Hver satt? Skipa. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Skip timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver ég vil? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Til ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver já? Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. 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 Skip. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Aðráð. Tilbúin. Já. Já, já. Til orðustaf. Skipa til orðustaf. Já. Skipa. Aðráð. Tilbúin. Sækið fram. Skipa. Aðráð. Hver satt? Ég vil. Samþykkt.
Til já. Já. Skip, já. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Atrás. Tilbúið. Hver það? Til orrustuslag. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúið. Úrek! Hver það? Já. Skipan. Atrás.
认为是时候改变天气了。 Já, tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. Use Osto. Já. Já. Hver þar? Ég vil. Skipan, timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Já. Já, grjótsveit. Hver þar? Grjótsveit. Skipan, timbursveit. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Herjo. Yushi. Eschlost. Bude. Mak. Osto. Já, satt. Skipan samþykkt. Já. Satt. Hver þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skopos. Yushi. Eschl. Mak. Yushos. Mak. Eschl. Yushi. Mak. Osto. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan, Her. Yushi. Eschlost. Mak. Já, satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Burek. Osto. Tilbúin, samþykkt. 这将会是你最后一个夏天。 Já, Satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver satt. Samþykkt. Ég vil. tilbúin. Ég vil.
Ég vil. Herjos. Eschlost. Tilbúið, samþykkt. Satt. Já. Skopos. Yushi. Hver þar? Satt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Búrek. Til skipan. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Skopos, Yuji. Tilbúið. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver það? Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Yuji. Mat. Hver þar? Samþykkt.收割的季节即将到来。Tilbúið. Já. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Tilbúið. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Grjótsveinn. Hver ég vil. Já,
Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Já. Skipan satt. Já, ég vil. Timbursveit. Skip samþykkt. Timbursveit. Skipan satt. Samþykkt. Til ég vil. Til orustust já. Hver er það? Já.风雪交加，冰霜刺骨。Skip. Afráð. Hver er það? Til orunduslag. Tilbúð. Afráð. Hver er það? Já, afráð. Afráð. Já, já. Skipan. Já, til orðuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Skipan. Já, samþykkt. Afráð. Yushi Eschloss. Folian. Mak. Yushi. Etoro Frak. Hver er það satt? Ég vil. Já. Til samþykkt. Já.
Hver er þar? Timbursveit. Satt. Já, ég vil. Já, til orrustuslag. Hver er það? Til orrustuslag. Tilbúinn. Hver er þar? Satt. Tilbúinn. Skýjá. Samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit. Skipan. Ég vil. 生命在丰饶的原野中奔腾。 Samþykkt. Já, satt. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Atrás. Hver? Já. Já, já. Samþykkt. Sækið fram. Atrás. Skip. Atrás. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Til orrustuslag. Já. Atrás. Já, sækið fram. Skip. Hver er það? Tilbúinn. Hver er það? Samþykkt. Hver? Já. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Atrás. Til orrustuslag. Skipan. Já. Já. Atrás. Já. Satt. Samþykkt. Til orrustuslag. Já, já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Sækið fram. Til orrustuslag. Atrás. Tilbúinn. Skip. Já, já. Til sækið tilbúinn. Atrás. Já, já. Skipa. Til orrustuslag. Já. Sækið fram. Já. Já. Atrás. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil.我要把夏天的烈日照在你身上。Ég vil.
something. Yo. Skopos. Elas Maki. Erjo. Yushi.感受寒冷的蔓延吧。
Grjótsveinn. Tilbúinn. Samþykkt. Já, ég vil. Búre Osto. Mak. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Já. Timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt, já. Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Satt. Fjósamaður. Skipan. Já. Já. Ég vil. Erschlossen. Yushi. Tilbúinn, ég vil. Timbursveit. Já, samþykkt. Timbursveit. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver það? Já. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Timbursveit. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Stopp. Erschlossen. Mak. Tilbúið. Samþykkt. Ég timbursveit. Já. Ég vil. Yushi. Osto. Voliard. Yushi. Mak. Erschlossen. Já. Samþykkt. Ég vil. Herjos. Mak. Já. Hver það? Satt. Timbursveit. Hver það? Satt. Skipan. Satt. Timbursveit. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan.
Ég vil. Tilbúin. Já. Hver samþykkt? Tilbúin. Satt. Skipan, ég vil. Timbursveit. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan something. Burek. Yushi. Osto. Já. Hver þar? Já. Já. Skipan samþykkt. Timbursveit. Eschlost. Mak. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Herr Yushi. Eporofrat. Osto. Til samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver þar? Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan? Já. Hver þar? Satt. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Hver þar? Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Skopos. Yushi. Burek. Herjos. Mak. Eschlost. Yushi. Foliat. Osto. Mak. Osto. Yushi. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Hver þar? Tilbúin? Yushi. Já. Já. Timbursveit. Skipan? Timbursveit. Tilbúin. Satt. Herjos. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já.
Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver ég vil? Skipan. Timbursveit. Timbursveit. Já, tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Já. Hver það? Timbursveit. Já, ég vil. Samþykkt. Skip ég vil. Já. Hver samþykkt? Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skop. Erschlossen. Hver ég vil. Grjótsveit. Skip satt. Grjótsveit. Til já. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samt ég vil. Já. Satt. Já. Grjótsveit. Já. Pure Osto. Hver þar? Samþykkt. Grjótsveit. Skipan. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Skop. Mak. Yushi. Mak. Erschlossen. Tilbúið. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Karl. Já. Ég vil. Já. Satt.
Ertelas foliart! Til ég vil aðráð. Hver það? Já, til orrustusslag. Satt. Ég vil. Something. Satt. Til já. Satt. Ég vil. Something. Ég vil. Hver það? Satt. Tilbúinn. Ég vil. Yushi! Já, já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Satt. Já. Aðráð. Tilbúinn. Já. Hver það? Til orrustusslag. Tilbúinn. Já. Aðráð. Til já. Aðráð. Ég samþykkt. Til orrustusslag. Já. Já. Satt. Til orrustusslag. Skipan. Samþykkt. Já.
Hver það? Atráð. Ég vil. Já. Hver það? Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Skopos, Osto. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Já. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Já. Já. Tilbúin. Hver þar? Já. Skipan. Satt. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Atráð. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Atráð. Hver já. Skipan. Til orrustuslag. Já. Atráð. Skip. Já. Hver til orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Satt. Hver ég vil. Já.
Já, ég vil. Grjótsveinn. Grjótsveinn. Skipan, já, satt, samþykkt. Tilbúin, ég vil, satt. Já, fyrir satt. Ég vil. Skipan, samþykkt. Satt. Skipan. Já. Fyrir, já. Ég vil, já. Samþykkt. Tilbúin, satt. Já, já, já. Samþykkt. Aðráð. Fyrir, ég vil, já. Samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Satt. Aðráð. Já, ég vil. Já, samþykkt, já. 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 Samþykkt. Já. Hver er það? Hver er það? Skip ég vil. Já, satt. Til ég vil. Aðráð. Skip til orustuslag. Já. Aðráð. Hver er það? Já. Já. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Skip samþykkt. Tilbúin, já. Já, ég vil. Ég vil. Timbursveinn. Hver er það? Til satt. Ég vil. Já, samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Já. Skip
satt. Já. Ég vil. Ég fyrir þar. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Fyrir þar. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já, timbursveit. Hver það? Satt. Skip satt. Já. Já. Afrás. Ég vil. Til orðum. Hver það? Ljótsveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Burek. Yushi. Skipan. Timbursveit. Grjótsveit. Hver það? Samþykkt. Já. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Hver það? Satt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já.
Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Timbursveit. Herjo, Mak, Eschlost, Yushi, Osto, Mak. Eschlost, Yushi. Já, samþykkt. Já. Hver er þar? Skipan? Hver er það? Timbursveit. Já. Satt. Fjósamaður. Já. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Skopos, Os, Eschlost. Urek, Mak, Yushi. Til ég vil. Tilbúin. Hver er það? Hver er þar? Ég vil. 前进吧，亚特兰提斯的勇敢战士！ Já. Fjósamaður. Tilbúin, samþykkt. Já. Skipan. Skipan, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Yu, Osto. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver samþykkt? Timbursveit. Timbursveit. Hver ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Timbursveit. 亚特兰提斯人呐，从大地的怀抱中苏醒吧！ Tilbúin. Samþykkt. Til satt. Ég vil. Samþykkt. 古老的亚特兰提斯人们已经做好战斗准备。 Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver samþykkt. Timbursveit.
Sergios. Erschlost. Skipan. Samþykkt, já. Hver er þar? Timbursveit? Já, Timbursveit. Hver er satt? Já, ég vil. Satt. Tilbúinn? Satt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan? Skipan. Já. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúinn. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Bure. Mak. Yushi. Hver er það satt? Já.亚特兰提斯人列阵迎战。Skop. Erschlost. Osto. Tilbúinn. Ég vil. Bure. Erschlost. Skipan? Grjótsveit. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Samt. Já. Ég vil. Yushi. Yushi. Mak. Yushi. Erschlost. Osto.
Skipan. Something. Burek. Herjos. Yushi. Burek. Till satt. Fer something. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Something. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Yushi. Something. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Go. Eschlost. Yushi. Mak. Yushi. Ja, something. Satt. Herjos. Eporopras. Fyrir þar. Tilbúin. Ég vil. Bur Eschlost. Yushi. Yushi. Osto. Yushi. Skipan. Tilbúin. Satt. Something. Go. Mak. Eschlost. Tilbúin. Timbursveit. Já, timbursveit. Skipan. Timbursveit. Já. Grjótsveit. Hver er það? Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Something.
Já, tilbúin. Her Yushi. Mak, Osto. Mak. Hver satt? Já. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Hver samþykkt? Skopos. Eschlost. Yushi. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Timbursveinn. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Skip, ég vil. Satt, samþykkt, satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. 美好的景象，古老的亚特兰提斯人已准备好迎接召唤。 Timbursveinn. Grjótsveinn. Skipan. Satt. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Til ég vil. Samþykkt. 观察，古老的亚特兰提斯战士被冰冻住了。 Já, satt. Bure. Mak. Osto. Eschlost. Já, satt.
Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Hver þar? Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Osto. Yushi. Mark. Yushi. Hver þar? Tilbúin. Afra. Skip til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Afrás. Já. Til samþykkt. Fætið fram. Já. Satt. Ég vil. Til orrustuslag. Já. Já. Ég vil. Skipa. Afrás. Til orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Skipa. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Afrás. Fætið fram. Tilbúin. Já. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Hver þar? Já. Til orrustuslag. Já. Já. Ég vil. Já. Afrás. Skipa. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip saman. Já. Já. Hver það? Ég vil. Skipa. Tilbúin. Samþykkt. Skip saman. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til satt. Samþykkt. Já. Hver það? Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipa. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip. Já. Skip. Ég vil. Hver skip? Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Afrás. Já. Skipan Timbursveinn.
Hver satt. Timbursveit. Tilbúin. Ég timbursveit. Já, ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Já. Hver samþykkt til orrustuslag? Til ég vil. Já. Osto. Bildungsmaterial. Bude erschlossen. Osto. Til ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Hver það? Atrás. Tilbúin. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Hver samþykkt? Ég vil. Ja, satt. Herjos. Foliart. Já. Skip ég vil. Stopp. Schloss. Yushi. Yushi. Herjos. Telasmache. Urek. Yushi. Foliart. Osto. E poro fras. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Yushi. Foliart. Urek. Telasmache. Yushi. E poro fras. Foliart.我认为是时候改变天气了。 Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já.
Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Skopos. Mark. Tilbúin, satt. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Satt. Skipan. Kjósamaður. Hver er það? Timbursveinn. Já. Tilbúin. Timbursveinn. Skipan. Satt. Samþykkt. Skipan. Timbursveinn. Já, Timbursveinn. Hver er þar? Timbursveinn. Já. Tilbúin? Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Erschlost. Mark. Osto. Yushi. Erschlost. Tilbúin. Satt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Satt. Skopos. Skjá. Tilbúin. Satt. Burek. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Já.我要把夏天的烈日照在你身上。 Til samþykkt. Satt. Hver er það? Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er satt? Grjótsveinn. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Yushi. Osto. Mark. Til. Já. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Satt. Samþykkt.
Jeg vil. Skipan? Já, ég vil. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan? Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já. Hver er það? Satt. Já. Samþykkt. Já, tilbúið. Ég vil. Grjótsveinn. Já, já. Skipan. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan? Samþykkt. Til satt. 收割的季节即将到来。Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúið. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, já. Skipan. Ég vil. Hver er ég vil? Skipan tilbúið. Já. Já, samþykkt. Satt. Já. Hver er samþykkt? Já, ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin.
Samþykkt. Hver þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Til, já. Satt. Til orustuslag. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Tilbúið. Hver það? Ég vil. Skipan. Já. Tilbúið. Afráð. Já. Satt. Skipan. Hver það? Til, já. Skipan. Já. Já. Til orustuslag. Afráð. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Afráð. Já. Já. 我抹去了太阳，以及你邪恶的愿望。Hver, já. Til orustuslag. Tilbúið, já. Skipan. Já, afráð. Hver ég vil? Satt. Samþykkt. Tilbúið. Já. Já, til orustuslag. Skipan, já. Tilbúin. Bækið fram. Hver það? Afráð. Tilbúið. Herjos. Yushi. Oslo. Ég vil. Já. Hver það? Til orustuslag. Skipan. Rás. Já. Samþykkt. Burek, telasmaki. Til, satt. Samþykkt, já. Skopus. Já. Til orustuslag. Hver þar? Afráð. Ég vil. Já, samþykkt. Skipan. Já. Til, já. Já, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Bækið fram. Hver það? Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Já.
Já, já. Ég vil. Tilbúið, samþykkt. Tilbúið að rás til orrustuslag. Já. Erjos, Eschlost. Osto. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. 春天何许的温暖都浪费在你身上了。 Já. Tilbúið, ég vil. Já. Hver er það? Satt. Skip something. Satt. Já. Burek, Eporofras! Skip, já. Yushi. Burek, Yushi. Yushi! Já. Applaus. Tilbúið. Til orrustuslag. Já. Já. Sækið fram. Skipan tilbúið. Já. Já. Applaus. Já. Nimbursveit. Hver er það? Skoko, Foliart! Já. Ég vil. Satt. Já. Something. Tilbúin. Skip það. Timbursveit. Tilbúið, ég vil. Já. Tilbúið að rás. Skip til orrustuslag. Hver er það? Já. Sækið fram! Já, já. Ég vil. Satt. Ég vil. Something. Já. Ég vil. Satt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúið. Skip, já. Ég vil. Já, samþykkt. Til sækið fram. Tilbúið að rás. Ég vil. Applaus. Hver er til orrustuslag? 这将会是你最后一个夏天。 Skip að rás. Já, já. Tilbúið að rás. Skip til orrustuslag. Já.
Tilbúið. Samþykkt. Já. Já, já. Satt. Aðrás. Skip. Já. Tilbúið. Já. Fætið fram til orðslag. Tilbúin, ég veit. Ergjós, telasmaki. Skipa. Fætið fram. Já. Já, fyrir. Aðrás, já. Já, samþykkt. Aðrás. Já, samþykkt, já. Til orðslag. Tilbúin, ég veit. Samþykkt. Skip til orrustuslag. Til ég vil, já. Já. Já, já. Já. Skip. Fætið fram. Tilbúin. Fyrir það satt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, aðrás. Tilbúið. Já. Fyrir þar. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Já.凡人啊，感受寒冷的蔓延吧。要。Tilbúin. Tilbúin. Skipan saman. Skip. Fætið fram. Jassa. Tilbúið. Samþykkt. Til orrustuslag. Aðrás. Já. Til orrustuslag. Aðrás. Já. Já, ég vil, já. Tilbúin. Skip. Aðrás.
Tilbúin til orðslag. Fyrir. Til atráð. Skip, já. Satt. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Til orðslag. Skopo, Mak, Yoshi, Eporopras! Fyrir það. Já, til orðslag. Já, atráð. Til orðslag. Já. Samþykkt. Já. Fyrir það. Skip. Til orðslag. Já. Til orðslag. Tilbúin. Atráð. Já, atráð. Til satt. Já. Til orðið. Já. Atráð. Ég vil. Já. Fætið fram. Já. Já.雪交加，冰霜刺骨。Já, til orðslag. Fyrir það. Tilbúin. Skip. Já. Til ég vil. Atráð. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Fyrir það. Atráð. Til orðslag. Já, ég vil. Sa. Já. Atráð. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já, atráð. Skip. Já.
我认为是时候改变天气了。 Jag vill. Samþykkt. Skip samþykkt. Já. Skipa timbursveit. Hver það? Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skip timbursveit. Já, ég vil. Satt, samþykkt. Hver timbursveit? Já. Já, ég vil. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúinn. Veiðimaður. Timbursveit. Skip, ég vil. Tilbúinn. Já, samþykkt. Tilbúinn. Burek. Yushi. Eshlos. Osto. Já. Já, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver samþykkt? Timbursveit. Skipan. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Já. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Timbursveit. Rótsveit. Yushi. Eshlost. Tilbúinn. Já, ég vil. Hver þar? Timbursveit. Hver þar? Rótsveit. Já. Rótsveit. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Herjos. Yushi. Skipan. Já. Satt. Tilbúinn. 我要把夏天的烈日照在你身上。 Skipa. Satt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt.
Hver satt? Já. Timbursveinn, satt, grjótsveinn. Skip something. Já. Satt. Já. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Satt. Timbursveinn. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, samþykkt. Timbursveinn. Já. Satt. Timbursveinn. Já, grjótsveinn. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Skopamak. Beschlossen. Tilbúin. Já. Samþykkt. Yushi, Skopos, Osto, Beschlossen. Volia, Yushi! Já. Grjótsveinn. Tilbúin. Satt. Já. Hver það? 收割的季节即将到来。 Skipan. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Yushma. Yushi. Yushi. Ég vil. Hver já? Samþykkt. Ég vil. Satt. Já, satt. Samþykkt. Hver þar? Ég já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveinn. Já, til orrustuslag. Já.
Samþykkt. Ég vil. Já. Fyrir já. Samþykkt. Já. Tilbúið. Skip af gráð. Hver það? Til orðuslag. Til satt. Ég vil. Já, tilbúið. Satt. Já. Hver Timbursveinn? Grjótsveinn. Tilbúinn, samþykkt. Ég Grjótsveinn. Hver samþykkt? Satt. Skipan. Já. Tilbúið. Hver ég vil. Já, já. Skopos. Telas Maki. Burek. Tilbúið. Satt. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Já, já. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Til hver já. Skipan. Satt. Burek. 告诉我，你喜欢黑暗吗？Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúið. Satt. Skipan. Já. Grjótsveinn. Já, satt. Fyrir það, já. Já, ég vil. Til fórunduslag. Tilbúið. Samþykkt. Aðráð, já. Skipan.
Hver þar? Ég vil. Skipan. Já. Já, satt. Hver já? Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Skipan. Já.春天何许的温暖都浪费在你身上了。Hver samþykkt? Tilbúin. Ég vil. Já, já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skopos. Mark. Yushi. Já, samþykkt. Hver satt? Mat. Ég vil til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já, að til orrustuslag. Skjá. Já. Skip. Já. Samþykkt. Yushi. Busto. Mark. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver það? Aðrás. Já, tilbúin. Já, til orrustuslag. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Hver það? Já. Skipan. Já, satt. Já. Hver það? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Satt. Já, samþykkt. Skip satt. Timbursveit. Satt. Ég vil. Hver já? Já, satt. Ég vil. Hver þar? Timbursveit, timbursveit. Tilbúin, samþykkt. Skip satt. Hver þar? Já, já. Ég vil. 我要把夏天的烈日照在你身上。Já. Grjótsveinn. Skipan.
satt. Já, ég vil. Já. Skip satt. Ja, something. Tilbúin. Satt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilboðssveitin. Já. Atrás. Fer satt. Já. Til já. Hver er það? Já. Já. Atrás. Já, já. Grjótsveinn.